ဇိန္ဒုတရား ချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့ တတွေ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကြံတိုင်းအောင် ဆောင်တိုင်းမြောက်နိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကံပွင့်လက်ပွင့်၍ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာများ တနေ့တခြား ဒီရလာကဲ့သို့ တိုးပွားနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ရှင်သန်သမှုအာရုံပြုလို့ ဦးဇင်းက မေတ္တာကရုဏာ ရှေထားကာဖြင့် သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်၊ စိန္ဒာမဏိဂါထာတော်၊ လက်နုဂါထာတော်၊ လက်ရွှင်ဂါထာတော်၊ မေတ္တာပို့ဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāratthiṃsa sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakavālukagangānantānibbutavajinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အဋ္ဌဝီသံ သုံးပါးဘဝ သုံးလောကတွင် ဉာဏရောက်ဖိ အောင်ဖိ စိတ်နှင့် နှစ်ကျိပ် ရှစ်ဆူကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စံ တဆောင် ပမဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာပွင့်လင်းတရားမင်းတို့ကို၎င်း၊ ဒွါရသင်္စသဟဿကေ နိဗ္ဗာန်ကိန်းအောင် စမွေလျောင်းသည့် 12000 ကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စံ နေရောင် ပမဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းပြောင် မြတ်ဘုန်းခေါင်တို့ကို၎င်း၊ ပဉ္စသတ္တသဟဿာနိ တောင်တိုက်စကြဝဠာကုန်းဝါကျော်ရှိ ငါးမှန်ငြိမ့်သည့် 5 သိန်းအရေအတွက်ရှိကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စံ လာရောင် ပမဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းထိန် မြတ်မုနိန်တို့ကို၎င်း၊ အပ္ပကဝါလုကကင်္ဂ ကင်္ဂမြစ်ထဲ ငွေသောက်သဲကို နယ်စေထသော နန္ဒာသင်္ချာဂဏန်း ရေတွက်မှန်းလဲ ဆုံးခန်းတိုင်ရောက် မရောက်နိုင်ထသော နိဗ္ဗုတံ ပုံစံသိမ့်၍ ငြိမ်းအေးတော်မူပြီးထသော စိနာ နှောင့်ယှက်ဖန်လန်မှန်ငါးဖြာကို အရိယာမဘုံရောင်ဆက်ဖြင့် ဖြိုဖျက်လွယ်ကူအောင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ပေါင်းတို့ကို၎င်း၊ ဟံ ဘုရားတပည့်တော်သည် အာဒရေန ရိုသေစွာ သီရသ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် နမာမိ သရယို ကျိုးလက်ဆုံးကို၍ ရှိခိုးဦးခိုင် ကရောလိုက်ပါ၏မြတ်စွာဘုရား။ ဒေသံ ထိုကင်္ဂဝါလု ပမပြုလဲ နိုင်တုမယ ပွင့်တော်မူကြကုန်သော ဘုရားရှင်တို့နှင့်တကွ 512000 နှစ်ကျိပ်ရှစ်ဆူကုန်သော ဘုရားရှင်တို့၏ ဓမ္မင်္စံ မလေးတံ ဖိုလေးတံ နိဗ္ဗာန်ပရိယတ်ဟုဆိုအပ်သော ဆယ်တန်သောတရားတော်မြတ်အပေါင်းကို၎င်း၊ သံဃင်္စ မဂ္ဂထံ ပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက်၊ ဗလထံ ပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက်ဟုဆိုအပ်သော ရှစ်ယောက်သော အရိယသံဃာတော်ရှင်သူမြတ်အပေါင်းကို၎င်း၊ ဟံ ဘုရားတပည့်တော်သည် အာဒရေန ရိုသေစွာ သီရသ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် နမာမိ သရယို ကျိုးလက်ဆုံးမိုးကာ ရှိခိုးဦးခိုင် ကရောလိုက်ပါ၏မြတ်စွာဘုရား။ Namakkārānubhāvena ito ရှိခိုးပူဇော်ရသော ကောင်းမှုအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe လုံးစုံကုန်သော upaddave ဘေးရန်တို့ကို hitvā ပယ်ဖြောင့်၍ anekā antarāyāpi များစွာသော အန္တရာယ်ပေါင်းတို့သည်လည်း asesato အကြွင်းအကျန်မရှိသောအားဖြင့် vinassantu ကင်းစင်လွတ်မြောက် မကြားမရောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှ စိန္ဒာမဏိသုံးဂါထာတို့ကို ဆက်လက်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Cintamaṇiyaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintamaṇiyaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintamaṇiyaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ စိန္ဒာမဏိသုံးဂါထာတို့ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှ လက်နုဂါထာတော်ကို 29 ခေါက် ဆက်လက်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Diṭṭhi tejā diṭṭhi vara, diṭṭhi jeyya diṭṭhi kamma, satthu pūjā lābha vara, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vara, diṭṭhi jeyya diṭṭhi kamma, satthu pūjā lābha vara, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vara, diṭṭhi jeyya diṭṭhi kamma, satthu pūjā lābha vara, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vara, diṭṭhi jeyya diṭṭhi kamma, satthu pūjā lābha vara, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vara, diṭṭhi jeyya diṭṭhi kamma, satthu pūjā lābha vara, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vara, diṭṭhi jeyya diṭṭhi kamma, satthu pūjā lābha vara, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vara, diṭṭhi jeyya diṭṭhi kamma, satthu pūjā lābha vara, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vara, diṭṭhi jeyya diṭṭhi kamma, satthu pūjā lābha vara, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vara, diṭṭhi jeyya diṭṭhi kamma, satthu pūjā lābha vara, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vara, diṭṭhi jeyya diṭṭhi kamma, satthu pūjā lābha vara, sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā sabbe piyyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā sattupūjā lābhā varā Ṭhitesu duggatiṃ kāmiṃ pūretvā sabbapāramiṃ, pacchātappā soceyyaṃsu uddharantu sumaṅgalā. Ṭhitesu duggatiṃ kāmiṃ pūretvā sabbapāramiṃ, pacchātappā 99 ခုနှစ် သက်တိုင် ပျော်ကြဆံရ သတ္တဝါဟူသမျှပေါင်းတို့သည် soceyyaṃsu အိပ်မက်ရမက်ကောင်းစွာမက်လျက် နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā ကျက်သရေမင်္ဂလာ ရှက်ဝေလန်းသဖြင့် ဆန်းပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ uddharantu ကောင်းစွာမိုးသောင်အလင်းရောက်လျက် ထမြောင်နိုးကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Duggatiṃ kāmiṃ ဘယ်သုဂတိလာမည်အကြောင်း မကောင်းညစ်ဆိုးဒုစရိုက်မျိုးကို ṭhitesu သူတော်လက်နက်တရားစက်ဖြင့် ဖြိုဖျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramiṃ လောင်းလျားဖြည့်ကောင်းရသည် 314 ပါရမီအပေါင်းအကျင့်ကောင်းကို pūretvā တဆင့်ထက်တဆင့် ရင့်သထက်ရင့်အောင် မလင်းပုံသေ ဖြည့်ကျင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။